kan the. Kaling thu, lauthuan, ai ra kanmei gei dau tei, taw tingzin hei, ranimei puat gaanvsaekc thu nai tuang the tiki, ntaw khang hei, kalan class ganv khou saloumei kumna expository and biblical theology kanei hei, expository preaching khou club sw kaduailouna, aniu tina kathai cham khat khat khang the ni, dui nina luai damei sw khou na ning e. Ai Bible kham bam khat pa palou dat ni e. Scripture reader na aniu tuang program khou hylou bammei tuang text tei palou kan the. Ai taw pa dat nimei hei, aram nam church pangu charuk guang bammei khou hei, arammei tuang New Year theme themei tei twn sa puni than e. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Arammei tuang theme swloumei nai tei banzay thaulou za sei kum New Year khou swmei mak kha. Ram lu bang, o, sw ni. Khat tuang gaengluan khou, ram lu bang lung tuang sw mak khe ni za, baihmei tha. Kazauh thi a, ram lu bang lung ni lou tina. New Year khung king tangmei pari king kaluai dat khang the. New Year khung king tow mak se ai sa nimei gaanvsaekc kha, neih khat khat ai sa tang tuang di the. Kummei tiki sa kaluailou dat khang context gaanvsaekc khou, mei ti doctrine gaanvsaekc tuang relation khou, biblical theology tuang relation khou, mei hei kathai cham dat khang nai dat mui muimei zaeng khou rui saekc saekc sa kaluai dat puni ni. Kaneimei Korinth 5 tuang 17. Hei zaeng rui thow puni Khrista khou bammei thei, kamei tei English Bible khou hyloumei thu new creation, damcthan damei di the tw e. Aniu Ruangmei tuang Bible khou kamei tei kathanhmei mei di the twna halou bam katuang e ni. New creation, kathanhpui mei tu ti new man tu the. Concept tei thu cham de tiki latkaeng tei sin baihmeilou the. Karanv tei ta kan the, zauclo, ramh guay, kathanc nguan tat ngam the, rammei tei kathanc mbaih the. All things have become new. Mi tuang Bible bam khou rui na aniu kabang bi sw thau lana, aniu tuang theme sei hei, tiilou bammei tuang theme khatni topic khou tei kaina mbanlou tang e tei pari luai pun the. Ravguangc khou mata khat pi bam kai tei huayney khou. Poubauhmei, nang lat de, nang mei nunc de, ding bammei nang bangc ai e, Poubauhmei nang rui suaihiamlouna. Nang tuang lat hei, nang bangc nunc khou, khatni aniu khou, sa pumei ganv khou, kabah thay khang, gyan tam bu khang, nang lat khou tarimei tiilou o, heikumna, aniu khang, laalou gaymei tiilou o, bumaengh mik tiraklou o, nukuan tichu sianglou o, Poubauhmei nang zanc khou, nang hymdaihmei khang rui thuanc ku rana e. Amen. Thow puni Khrista khou bam e tui thei kamei tei kathanhmei mei di the, Ruangmei Bible khou damcthan damei di the. Khrista khou bammei twmei latkaeng hei Bible khou zauc e tui thei expository preaching latkaeng kathuih hei Bible bam baih thangc tabui kumna nai bo, mi tuang Bible khou rui na kum tina hylou bam tuang twmei hei zauc khang the, kathai pun the. Hei zaeng khou rui kaguayna zauc ntang mak sini na, khat kanei kum zauc khou ni. Khrista khou, Khrista khou, Khrista khou, Khrista khou twmei hei katupna New Testament khou kadai swna, Rom bu khou rui thauna, Jude bu nganvmei lungc khou pai tui thei mpeyna sawriu pun the. Khrista khou kum e bo, ntawmei tuang Bible bam hei Khrista khou bam e tui thei ni. Kabam gaanvsaekc khou Khrista khou theic kanmei nunc tei ringcthau dat puni. Kabam gaanvsaekc khou Khrista khou ryanraloumei, Khrista khou taanv taloumei, Khrista zanc khou tiipatloumei, Khrista khou neihla nchamhmei, Khrista khou khat le khat tuang puatrit phungc nchamhmei, khat le khat tuang ryanra kakhaeng nchamhmei, Khrista khou khat le khat ta kuaklou karimei, Khrista khou twmei hei context mpeyna khou, sinsw punina ni. Kummei tiki ntawmei tuang Bible bam twn hei, thow puni Khrista khou bam e tui thei, kamei tei damc than tamei di the. Mbaanv kandih khou lungc guangmei guay hei Khrista khou hamh makmei, paap khou lungc guang tuang the. Jisu na di the, paap khou lungc guang makmei. Meic baihmei guay hei paap khou lungc guangmei sin di the. Paap khou lungc guangmei kam thu Rom khou samei theilayna, paap tuang taanv phi thu theihmei di thina, mei kuam tat ngam pun the. Meic naina hei mei kuam tat khang, tat nuhmei swna, tat nimei swna lungc guang tuang the. Lungc guang mak khou rui kum puni the twmei Ravguangc thay rey the. Hei zaeng khou ruina, meic naina mei kuam tatmei khang suangc thu, gaanvsaekc ta Ravguangc tuang zauzian ndauhlou kho twmei zaeng khou rui kapa the tw the. Neutral swmei bam mak e ni. Tingkauh tat nimei lang, mei kuam tat nimei lang twna, maansei hei kalang kanei naina puan guang mak khina, group khat mei kuam tat nimei group swna, meic naina mei kuam chaeng khou tat bam tuang the, mei kuam tat nimei chaeng khou. Kummei ki Ravguangc rui kazauzian lianlouna, ndauhlouna, gaanvsaekc ta kalou the. Delhi khou gutna chabuan nunc, lairik thaymei nunc pang khou gutna Bible class la the. Ringh bam pary raclou tho. Gaanvsaekc rui object sw e. Gaanvsaekc ta mei kuam tat, gaanvsaekc ta rui kapahlou, Ravguangc mi changmei khai sw mak dai. Question hour khou ni. Justice samei hei injustice de twna. Bible rui thu kum sa mak khe. Justice, Bible tuang term khou justice twmei kiu sw kho tui thei, meic guayna mei kuam tat rap tui thei, nzih the, chum the, thuy the. Meic guayna mei kuam tatmei khang suangc gaanvsaekc ta gulou kho twna Ravguangc gulou datmei thu mi changmei khai la hamh mak khe, kazauzian lat di the. Mei kuam tat ngam kan rap tu sina, Ravguangc khat si nkhuaymeipu hamh mak khe. Ravguangc suaimei khat si sw mak khe. Tat kazi rapna mei kuam tat tuang the maansei guay ha. Ravguangc nang hei chamei, kaganv ri lang e twna salou khang nai ntumei na. Heikum bammei khou tw ruina kazauzian lianlouna, gaanvsaekc ta gulou pla de, Ravguangc rui sadaw nimei thu, nang gaanvsaekc ta mei kuam ti tat, nsaekc ta rui ringh bam lang kapahlouna gulou. Nang mi chang makha sw e twna sa tei, Ravguangc rui sadaw nimei thu, azauzian dui. Nzianloumei ta kiu nang kaliammei kummei na mi chang makha sw e twna sa bam tho. Mi chang makha sw mak khou tu, amei ti zauzian kun thak di khou tu, tui ti tu mei kuam tat dut khang the twna sa puni na ni. Heikumna, Ravguangc rui na kazauzian khou rui kapah patloumei nunc ti hei, gulou dat ni pi bam, katlou ni pi bam hei Khrista khou na dina. Mbaanv kandih khou aniu guay hei, paap khou theihmei khou, mei kuam tat nimei khou puanc guanglou the. Mi ti kumcna, tingkauh tat dat ni tuang e ti thu, guloumei ringcsuangmei panty laa dat ni tuang e ti thu, haksaeng pum khou mbaanv khou puanc guangloumei kumcna tingkauh tat dat nimei thu, bumaengh khou puanc than dat ni the. Haksaeng pum khou mbaanv khou puanc guang e, bumaengh puanc than nimei thu Jisu khou puanc than pun the. Mbaanv khou lungc guangmei, haksaeng pum swna lungc guangmei guay hei mei kuam tat nimei the tiki mi nunc pang khou rui tingkauh tat khang Poubauhmei Jisu Khrista khou puanc than datna kaniw hei ringcsuangmei lana tingkauh tat dat khang the. Khrista khou twmei tuang, nthukmei tuang concept khou twna hei naimei ha. Gulou pi bam e, puanc thanmei laa tow pi bam e twmei hei thina ni. Heikumna bam khou hei, mi puanc thanmei laa tow nimei khou, mi guloumei laa tow nimei khou, aniu hei mbaanv kandih khou theina paap khou mei guayna mei kuam tat dut tu si nzih rap punimei, nuh rap puni, nthuih rap, khanlou khang, salou khang, complain swlou khang mak rap punimei bammei khou, Khrista khou puanc than datmei thu kumna laa tow tuang tha. Khrista khou bam dat khou, mbaanv khou theina puanc guangloumei ringhmei swna Khrista khou bam dat khou tui di thu, akumna laa tow dat khang tha. Samlapna na aniu sa rap bammei latkaeng nai e, ai sa tang tang the tiki sa dat puni. Ni, lwmmei paan rui. Jisu khou lwmloumei paan khou rui na, kakhou lwmloumei paan khou rui Jisu khou puan thanmei aniu laatowna ringhmei laatow dat khang the. Mbaanv khou theina puan guang nummei Jisu khou ringc dat kho tu tu kakhou lwm ti tho. Hei hei, aniu gaychamv dinhmei ganv khou, ringh bam pary rahmei ganv khou, samna raclou ra rap pi laa kaeng the. Taloupui bam kathuic khou ai rui explain sw khang karam bammei hei, kabah tithaylou khang karam bammei thu tabui tha tu tei, thei bammei kiu, meic kuam ta nina bammei kiu, Jisu khou ringhmei laatow dat nimei tuang criteria kiu thu, requirement kiu thu, lwmmei the tu thei. Mei lwmmei twna sa bammei kiu tabui cho twmei hei, san thanlou khang, dinc thanlou khang kage the. Nang Jisu khou lwmlou the tw bammei kiu, tabui kumhmei ta sa bam tuang twpui kan khou, aniu ranv ni si san than ngam mak, dinc than thay mak, dinclou ti makmei thu, san thanlou ti makmei thu, sadaw dat thay makna, kumhmei tei kum the, kumhmei tei kum the twna aniu hei kagak kaga bam khang swrap rap thay the ni. Hei zaeng khou rui na, kaluan luan khou ai rui na, lwmmei twmei hei kumhmei ta, kumhmei ta, kumhmei ta na explain sw khang karammei tiki, ganv khat pukai pary paap towloumei tang khou rui na, meic guayna khang chulou e tu tei, kabah thay ranv khang, bahap ta gay ranv khang illustration khat ai sa rap bam tuang the, nangniw chu ni chu khang the. Meic zanc khou thu ai ni duanc kalai lai, duanc pat pat, duanc kagunna ni sw ra rap the tiki, sei tu duanc kalai dana khe, kaleng sa di khou ni. Christian San twmei pu hei tingkum ruhna padeihmei pu the. Lwmmei twmei tabui chumei explain sw khang ti taw sa bammei de. Theina mbaanv khou puan guangmei hei ringcna Khrista khou tingkauh ta datmei nimei tuang kalaihmei pat nimei hei lwmmei paan khou rui pak khang the tiki lwmmei kiu tabui cho tu tha. Aniu bahap ta makmei, confuse sw ra ramei, sa than pat ngam mak bammei ha. Ntawmei pary hei king e tei bahap ganv saek ta nimei zaeng khou rui na illustration khang ra bam nung the. Pat changmei pary bam khou ni nuh e, pat chang mak bam khou ni nuh e tiki, latrik khat khou pa tow tina meipu pary hei Christian San tingkum ruhna padeih, bu thum bu padeih hu khou tei kapey thei the. Funeral pi nungc tei pastor rui na mei pey hei thei mak ge, tingkauh ta kan tuang de. Kapumc hei thu tarou kum beilou puni. Ta kanmei tingkauh ta kanmei kakaipei lingmei tei, Poubauhmei rui nduang guang dat pi nungc tarou kum beiloumei pumc ringcthau dat pun de. Kamei thu Jisu khou lwmlou tipui zaeng khou rui na, tingkauh thangc, Poubauhmei daeng thangc ryanramei guay kuak lana, swmei nuhmei guay kuak lana, zaeng thaek zu zuna zaeng thaek bam tuang di the. Pastor rui sa the. Katow Christian San meipu hei kingchui hakna king bam tuang the. Bu thum bu padeih guang dat pi tang hei zip chung khou kapey ta ningtow the. Kapey ta zip man the. Rap pat dat khou tu kapey ta ningtow the. Zip ri dat nuh mak khe. Kakhan gui guina kamei hei kumna kadaengna bam tuang the. Apey thu tingkauh ta kan the tu, Poubauhmei guang dat pi nungc phungc guang dat pun de tu, thei mak ge tu. Hei kiu ai nsei zingbangc thei tei ai thu tingkauh ta pun dai. Poubauhmei daeng nu khou ai khou ni zaeng thaek bam pun dai. Apey tu ki ariu pun dai. Wakhan swlana zip nuh mak khe. Tat ri tei kumna tat khang, tabui zaeng khou rui tat khang, tabui sw tina tat khang. Zip nuh mak lang thau rap khou kapui le kapu kanei zip bammei room khou tei guangna kaikham chau the. Zip chung khou kakham guang chau timei thu kapui kapu hei kalung gay the, katumc katumcna thauna kakham laalou the. Kana pu tei chaengmun khou dingna taru tara bam the, wakhan dei sw saeng la thina ni. Kumna tha, kumna tha gu thona, kapui le kapu kanei laeng tei luguna ti dungc kai lana than the. Apey ta ningtowna, ai zip ri nuh makna, mi khou thu laymei the tiki sei zingbangc ai thei ta apey daeng thu tat pun dai. Ai ni tingkauh tat pun dai. Kumna tat khang, tabui zaeng rui tat khang. Mi na Christian Sanmeipu hei question rana thau rap khou kapui kapu thu chapcha di sei thu kaganv tang the ring bam pri ra pun the tuang tina ni counselling khou tuang the. Kaina pu nai, kana tei kiu mbai nzat dungclou lana ni counselling sw the. Tingkauh tat nimei thu Jisu khou lwmlou ni ni the. Mei na hei cham chammei na question ge dau kakhan bam tuang tina, Jisu khou lwmlou tuang the, kumhmei ta lwm khang, tabui lwm khang. Kapui le kapu rui sa the, nang hei, Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh e samei lwm nina the. Nang thu paapmei de, paapmei thu mei kuam tarap nina di the twmei nang lwm nina the. Kummei tiki Jisu rui na aniu phaan theiclinlou the. Heikumna kamei ni ringcthaulou dat the. Kum ti thena aniu paap khou thei bammei tei ringcthau dat pun the. Kakhou lwmmei guay thu ring pun the. Kan mi nunc tei kiu kamei rui na kamei bammei bam thangc phungclou khang, laa dat khang guang dat puni the. Mi guay hei nang lwm e tu di thu, nang ni thei sin ti kau dat pun the. Heikiu nang lwm nuh tha, lwm the. Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh e, ai thu paapmei de, mei kuam ta nimei the, Jisu rui phaan theiclinlou the, kamei ringcthau dat kan the, tingkauh ta kan the, ata lang guang dat pun the, hei lwm the. Khuksun kai tho, kapui le kapu rui khuksun kai ra, baanc sungclou na huayney the, kalwmlou the. Neihla lei taw tu tingkauh ta pun thena kuzip ku thina, kalaeng tha. Thuan thau ra, pastor ta sawriu the, pastor zanc khou thu Christopher tw ti ta. Christian sanmeipu khou rui na tingkum ruhna padeih nampu khou rui pastor ta ni mi rammei za thu kapou ta sinna kazanc kau rap tuang dina. Pastor, hey, hey, Pastor Christopher, Christian sanmeipu tu ra. Ladau la tu kumna, how are you? Guang thina salam sw ni, how are you? Hey, Christian san, how are you? I'm fine. I'm fine. Ki, ata baptize swlou tho. Ai Jisu khou lwmlou the, ata baptize swlou tho. Christian sanmeipu rui na Christopher pastor khou tei thau sa ra. Pastor thu excite sw the, as, adih gay cho. Nang Christian swmei khou adih gay cho, nang Jisu ta laaloumei khou adih gay cho. Guang thu guang thu katuang office khou duang guang the, counselling sw thina, pari ra thina. Nang kumna Jisu ta laalou tuang tha. Ra tho. Apey thei pi nungc tei funeral khou nang rui sa e, apey thu theimei tu e tingkauh ta kan the. Poubauhmei rui katan duang guang dat pi nungc, kapumc khou phuloumei ni ringcthau dat pun de nang rui sa kan the. Nowla nei zingbangc ta apey tei zip man the, rak pat tu khou ai zip dat nuh mak khe, kakhan kakhanna ai thu ring pun dai hei kiu twna kakhan pat the. Thei tei tingkauh ta pun dai khan pat the. Zip nuh mak khe na apui le apu kai than the, apui le apu rui na khang counselling swlou the. Jisu khou lwmlou ni the tw the. Jisu khou lwmlou mak ki thu tabui cho twna sa tiki kanei rui na. Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh e twmei lwm ni the, nang paapmei e twmei lwm ni the, nang mei paapmei sw bi zaeng mei kuam tat pun the, kummei ki Jisu rui theiclinlou dat the, kamei ringcthau dat kan the, tingkauh ta kan the, nang ta lang guang dat pun the twmei lwm ni the sa the, hei thu ai lwm the. Apui le apu kanei rui akhang rav kalumlou thina. Ai taw thu Christianmei di the, Jisu khou lwmloumei di the, akhang baptism swlou nuh the. Pastor Christopher rui na, as, adih gay cho, adih gay cho, ai question sap than puni. Nang rui lwmmei kiu Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh the tw lwmmei a? O, lwm e. Mei zaeng khou rui tha nang tingkauh ta nimei khou, o, kiu the. Kummei tu thu Seitaan ni Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh e twmei lwm ni lwm a? Seitaan ni lwm de. Nang paapmei e twmei khou nang lwm the, Seitaan ni nang hei paapmei e twmei lwm ni lwm a? Paapmei guay tu mei kuam tat de samei Seitaan ni lwm ni lwm a? Jisu theicloumei tei paap zaeng rui twmei tei Seitaan ni lwm ni lwm a? Lwm de, lwm de, lwm de kai ngam thina. Jisu ringcthau dat themei Seitaan lwm ni lwm a? Lwm de. Lwmloumei guay tei la khang Jisu guang dat puni twmei ni Seitaan lwm la, lwm ni lwm a? Lwm de. Okay, kum ti thu gay the. Nang lwmmei guay kiu lwm lana tingkauh tat pun the, Seitaan ni hei guay kiu lwmmei zaeng khou Seitaan ni tingkauh tat pun dai. Pastor rui thau than rap. How twn thu, mei Christian san ni, Seitaan thu tingkauh tat nuhmei hei tina. Hoi, kum ti thu, nang lwmmei kahak kiu Seitaan lwmna nang rui tingkauh tat, Seitaan rui tingkauh tat mak tabui khiatna tina. Tabui zaeng khou rui kum bam tua. Pastor rui than the. Ai thay mak khe. Pastor rui sa the. Lwmmei twna samei hei, Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh e samei tuang information hei nchumh ding e twna laaloumei na tei biu mak ge hei tei ramh e. Nang paapmei e twmei hei nchumh kan ding e twna laaloumei na tei hamh e. Nang mei kuam tat pun the samei nchumh kan ding e twna laaloumei na tei hamh e. Sa bammei tuang information hei nchumh kan ding e twmei mental agreement. Mei lat hei nchumh kan the twna ningloumei na ta rui na, laaloumei ta rui na lwmmei hamh e. Mei guay thu Seitaan ni nchumh pui la re, nthuih pui la re, kachang kalingmei lat the twmei Seitaan ni thay de, lwm de, laalou de. Khianamei thu tabui twn tha. Aniu lwmloumei nunc thu, Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh bi zaeng khou rui tiki ai thu paapmei sw bi zaeng rui mei kuam tat nina bammei khou tei Jisu rui theiclou dat lin lana, ntaw thu kamei hei theihmei khou rui ringcthaulouna tingkauh ku kan the, lwmloumei guay tuang kaipouc sw khang, kaniw ta laa khang kamei guang dat puni twmei information guay hei ai swlou the, nchumh the twmei laalou the, mi kiu thay pi zaeng khou rui, nang akum ni, nang tuang response tabui. Mi guay kiu nchumh pi zaeng khou rui, ai Jisu tuang sw khang, kamei rui akaipouc sw khang, kamei rui na aruh khou samei lat tei ai piuna lung khang, kalatdanv thei layna lung khang, ai hei kathei lay khang, alungning ding the atuang response. I take decision to follow him. Hei tei tei di lwmmei twna samei hei. Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh e, pamei guay thei puni, mei kuam tat puni, Jisu ringcthau de re, mei nunc lwmloumei guay khang, kamei theicloumei tei lwmmei nunc tei ringcthau puni, hou rui na kamei guang dat puni, tw bammei information guay Seitaan thay de, lwm de, nchumhmei twmei laa de tiki, Jisu khou surrender sw mak khe. Jisu thei lay thing tw mak khe. Jisu khang kapanty tii pat mak khe. Jisu ta thui galou du lana, tei suklou lana, kalat piu makna, katuang against khou tan tana Seitaan ta kan tuang the. Akaliammei thu mi tuang information hei nchumh pi zaeng khou rui, thay pi zaeng khou rui, kaling pi zaeng khou rui, Jisu khang aniu panty tii patna, kamei rui akaipouc sw tho, kamei rui kaning sw tho, ai thu kabangc khang the, kamei rui aguangc sw tho, guangc tuang saswan bangc khou ai hei kalat piuna kabangc swna lungc ni the, aniu panty tii patna, decision lamei tei, lungding dingmei tei, mi nungc tw rui apanty alungning dinglouna kathei layna kalat piuna kamei samei chuna, ravkai ku chuyna, phuamling tuang member swna duilupna, tiipatna, tat patna, huayneyna, lu swanna, taanna, apanty hei, takanmei tuang panty kheiliak guay tei ganv kailouna, puan piu tei ganv kailouna, hair style tei kalai lana, taktu takzang guay tei ganv kai lana, karaeng bammei guay tei tei nzian thau dat lana, kuaklou ngam makmei guay tei tei kuaklou dat lana, apanty hei lung khang decision lana tat thaumei tei tei lwmmei tei sa tuang de. Mi paan tei Khrista khou gut tuang de. Jisu khou lwmloumei, lwmloumei twna sa bammei, mentally sa bammei tuang information guay hei nchumh ding thena kakhanloumei tei namei. Mei sa bammei tuang lat bam guay hei nchumh pi zaeng khou rui ai katuang di the. Ai hei arana hamh the, atuang hamh di the, kakhang apanty tii patlouna, kamei rui kum sa pu tei, kamei rui tat ru tw pu tei, dungc u tw pu tei, ding u tw pu tei, zip u tw pu tei, tu riu tw pu tei, zang riu tw pu tei, kamei rui samei thei lana ai lungc ni the, apanty tii patlouna lungmei tei tei lwmmei. Mei tuang decision tei tei de. Mei tuang lungding tei tei de. Duilup pi ganv khou lau guay khou Bible verse salou the, ringh bam lam salou the, Jisu guay thow cho twmei sa nchamlou rap ni, hei guay tei thay the, lwm the tina, duiluplou rap ni tina. Kaladawmei lungding tei thu la mak khe ni si. Duiluplou kan thay, amei tei nang mei lwm the tu nang panty hei kalai gutna lung khang nang thow nai thi de twmei thu nchamlou dat mak khe na aniu galou tu ra. Lwmmei twmei hei aniu definition baina, nchumhna namei pi khou chulou tei, kakhanlou tei, kum khwang the, kum kan the, kum ding e twlou kan tei luai the twna taanv ra. Pari nking nkingna pari gay ding the twna salouna piu zat mak ta darap rap zat ni. Thuan sa khou tuang tiki ai taw sa kham di khou da. Aniu Ruangmei zat sw chuimei kanei nai e, ai sa ramei chuloumei na gay tha. Nai di ni. Chuloumei nai di ni. Hospitality hei aniu sw chui the, titu tizang chui the. Mei thu full mark di thina. Rav kalummei ni sw chui the, ni full mark di thina. Ni ai kum sa ramei chumei na gay di ni. Akhat thu khat si sw makmei nai na. Zero. Mei khou thu Bible pamei. Kum di ni. Chum bo. Bible pa gay da. Mei hei ai sa tina kum ding e, kum ding e bammei pey nai tuang the. Ramlung banglung khou ai kailiang padeih panguh the. Sa ti ti kum ding e, kum ding e bam katuang the. Nsei sa kaluai di thina. Ni, na khatnungc ti kum ding e bam guay tei. Mi ti chulou pi tang ra ai Bible pa thau the twmei baanzay thau zau. Khatna tu nai, praise the Lord. Kara nam ke chu kamei nungc ta. Ai sa nungc ta. Meic gay thang chu e ke. Kum ding e, kum ding e, nchumh ding e twlouna sw mak ta rap si. Sei di kum da pun hei ha. Kalan tuang Bible class dang king na na sa tu chumh ding e bam ni nai khang sa tu, kaning ning sam tuang de bam ni nai tuang ni di ke. Chumh ding e sw mak tan da pun hei ha. Fellowship khou zaeng ni nai nai zingbangc kathumh pari kathumh. Thuan ni pari gaymei chu puni, dalan ni pari gaymei chu the. Chulou lana nchumh ding khe, gay ding khe, sw mak dat puni na. Chulou lana aniu panty khou effect sw pat makmei tuang ram lwm za tu. Lwmmei hei, kataanv pat makmei, kalung thau makmei tei lwmmei twn samei, meicpi khou na chulou ntaanv za tei lwmmei twn samei na. Hei zaeng khou ruina, paap tuang kandih khou theina lungc guangloumei akaliammei hei, Jisu khou ringhmei sw dat kho tu thei. Taw sa bammei dynamic swmei tuang lwmmei. Panty tii kalaymei, transformation puan thanmei tuang ram lwm lwmmei hei. Aniu panty surrender sw lana, aniu tuang decision lat ding daihmei laa lana, aniu hei, mi khou, mi phay ding khou tei rui ding lana, tat gutmei panty hei kahow thau khou ruina. Khrista khou aniu gut bam khang thina. Poubauhmei rui taanv nimei lang lat tei sa mak khe sa hei dui. Aniu rui sw nimei lang. Sa bammei tuang gaychamv hei, lat bam hei, nchumh pi zaeng khou rui, aniu kum khang tha twmei lang tei sa tina de. Tingkauh ta nimei aniu rui taanvna, aniu rui sw khang di tui twna sa tat param e. Ravguangc rui taanvmei lang tei samei. Hei kiu aniu sw nuh khang, taanv nuh khang, lwm nuh khang, kamei rui sa bammei lat guay kiu nchumh pi zaeng khou rui, aniu lungcding dinglouna kathei lay nuh khang, sw guangmei kamei rui sw tuang sin de. Hei zaeng khou rui zauzian paan de, taanv paan namei twmei tei sa bam tuang the. Aniu rui sw nimei mei khou kala daumei decision ti di the. Lungning dingloumei ti the, kathei lay khang tagutmei ti di the. Heikumna sw kan e tu thu, mi kummei nunc ti thu, kaniw hei damc than damei nunc di the. He is a new creation. Damc than damei nunc. Khuitun hei Paul ruina expository preaching di tina ni. Taw sa bammei lang lat bam hei, if anybody is in Christ, thow puni Khrista khou bammei tei mi lang tei aniu taw explain sw ra ra tang lana, he is a new creation, kamei tei damc than damei di the twmei latkaeng hei Paul ruina kum khang sa bam tuang. Khrista khou bam kamei tei puan than damei di the, kamei tei ringh bam naimei di the, kamei tei tingkauh tat nimei di the, kamei tei thei dan tuang mak khe, ringcsuangmei panty laa kan the, kamei tei Christianmei di the, latkaeng baih baihmei sinsw nuh makna. Tabui zaeng khou rui kamei tei damc than damei di the, maansei khou piulak nimei tuang latza, tingpuk kandih damhmei kan khou sinsw pi latza, tingpuk kathan kandih kathan, new heaven, new earth, damc dat puni twmei kummei khou piu nimei latza kummei twna, new creation ta sa bam tuang. He is a new creature tw makna. Kamei tei kathanpui maansei di the, meic than di the, tabui di the tw makna, kamei tei damc than damei di the twmei latkaeng hei. Tabui khang sa bam tuang. Damhmei latkaeng sini tu ti, hou kabang khou tabui hylou bam bo. Damhpou ta ningtow o. Damhpou. Kai the. Latkaeng ganv sa thu aniu kakhan chui chuina kadat chamei tei rey kan khou tuang damhpapui damhpapu twmei tei si. Kahi bam puni nina ni. Mei lung kagaymei ni nai the ki. Kai the kum kan di thu. Damhmei puat, damhmei latkaeng, creation twmei latkaeng sinsw e tu the. Akaliammei ta Genesis thang thui kailou rana. Genesis tuang latkaeng hei king khang. Mi tei tei ningtow khang Genesis khou tabui pakan tuang maansei ta damh bi ganv khou, tingpuk damh bi ganv khou, bunei ganv chuangna damh bi ganv khou, tabui ta kan pat kan tuang twmei hei. Tii ningtow khang Paul ruina his choice of words ni. Kamei latkaeng kapamei kang khou la sang kumna damc than damei di the twmei phaan khang, kamei tei puan thanmei di the twna sa nuh tuang de, kakhang tei ringh bam nai the twna sa nuh tuang de, kamei tei tingkauh tat nimei di the twna sa nuh tuang de, kamei kakhang tei ringcsuangmei panty nai the twna, kata gulou the twna sa nuh tuang de ki, ntawmei latkaeng hei, hei zumei sinsw nuhmei nai bammei pang khou hei. Damc thanmei latkaeng tina, kum sa khou chu sinsw na chang makmei latkaeng ni. Maansei ganv khat ta kamei hei new creation di the twna sa bam tho. Tina off swmei na. Tiki mi tei ruina aniu hei curiosity kummei na mei latkaeng hei Paul rui sinsw bam tuang twmei kakhat lana Genesis thang damhmei pari tei kai pa kadiu khang. Paul rui intentionally mei vocabulary mei latkaeng hei sinswna khui hi tuang tina. Hei kiu Paul rui kumna hi bam tu tabui tuang lam nai tina, kum tina, twna pamei kang khou Genesis khou baihmei guay tei samna maansei damc ni bi ganv khou Ravguangc rui sa e. Maansei aniu lwn khou, aniu lwn luimei khou, aniu maengc khou latkaeng kanei sinswna se. aniu lwn luimei khou, akhatni aniu maengc khou, in our likeness, aniu lwn luimei khou, in our image, aniu maengc khou maansei na damc di kho. Kamei rui na ntumei gaanvmei damclou the. Damclou tang lana kum sa bo. Suaihiamlouna sa e, kingkiu pat tho, gei pat tho, kandih hei lau gut tho, lungcliam pat tho. Heikumna damcloumei puat guay pang khou kaipouc sw tho. How twn tei ni, suaihiam latkaeng panguh nai puni na. King pat tho, gei pat tho, luina de tiki ni. Khanamei tuang kasaek, katuang nuance kasaek nai pi za the. Gei pat tho, king pat tho, kandih labin gut tho, lungcliam pat tho, damcloumei puat guay ruc khou kaipouc sw tho twna suaihiamlouna kanei ta Eden pikuan khou lou thina. Bible tuang scholar nunc rui na, Bible hei kathai siang, kathai siang, kathai siang lana, kaniw tuang Bible hymei nunc tuang kandih tuang context khou tei kathaymei kan khou, seidau kan hei theological system peyna nai de tiki nthukmei kanei. Contemporary seidau kan tuang lulung guay hei zauc lana Bible hei chana nuh khang aniu kathaina piu khou tw bammei khat nai. Hei ni kage naimei puat the. Tiki seidau kan hei revive sw thau dana bammei akhat kalam akhat hei, Bible hei kaniw tuang context khou, kaniw tuang audience, writer, mei nunc tuang relation khou tei kaina kathai lana, Mousi rui na Israelmei nunc khou mei lat hei sa bammei hei kaniw kan khou tiu akum tina, tabui sw bam tina, tabui lam nai tina sa tuang twmei question guay kaina than ba khou rui na, o mei lat sa bammei thu hei kum bam tibi zaeng rui, kum tibi zaeng, kum tibi zaeng rui kamei kum sa pla re twmei kabah thay rey ni na de. Mi ti thay tang khou rui na, mi kiu le sei kan khou tabui khatna tha, tabui khai guang tha, tabui guang tha, katuang principle seidau kan piu nuhmei nai bo twna nzaengna application swna piu dat ni de. Hermeneutics twmei thu Bible kabah han nimei khou ntaw modern tuang context khou pa lana zauc lana Bible ta kabah han nuh mak ge. Bible preaching swmei rui taw tuang context ta zaucna preaching sw puni, Bible kathaymei thu kaniw kan tuang context tei kaina zauc lana Bible kathay ni de. Sa bammei pu tuang lungning khou tabui naina mi la hei sa tuang cho twmei ha. Kathay ni de tu. Kathaymei seidau kan thu study thau the, sarit thau the, scholar nunc pang rui bi kumna kathay bammei nunc pang hei. Kadai swna Ancient Near East twna Abraham, Isaac, Jacob khou rui na baihbaihmei nunc pang lungcloumei nsei hei Holy Land tw bammei, Babylon tw bammei, Egypt tw bammei, khou rui na Turkey tw bammei, Galatia, adu ada tw bammei tuang bam, Rome, heikummei bam zaga guay hei. Rey kan khou, ancient ganv khou, rey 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 dau lungc bammei kan khou, heikumna lungc bammei zai, heikummei, kummei, kaniw tuang literature hei chau pat dat lana, tabui sw dat lana, kathay lana, Bible khou naimei pary le, kaniw tuang Bible hamh makmei latrik nunc khou hylou bam gaymei, taw pa khou hylou bam khwanmei, kai khou hylou bam khwanmei, tarou khou hylou bam khwanmei, nthuan ni aniu ganv saek zauc dat puni. Archaeologist nunc rui na chau pat datmei kathay patmei pu guay hei. Zauc lana Bible khou sa bammei lat bam hei kum tip zai, kum tip zai, kum tip zai na kathay bammei scholar nunc rui na Eden pikuan lam khou lat khat sa e. Aniu rui Eden pikuan, Eden pikuan, Eden pikuan twna sa the, pikuan e twbi zaeng khou rui. In the Garden of Eden twbi zaeng khou rui. Eden twna kawmei bam khou hei pikuan na khat hei Ravguangc rui linglou lana. Ganaeng lingmei bam hamh e, tingthay bang tuang pikuan de, farm de. Kaling sa the orchard, tingthay bang kaza, kaza, kaza lingloumei tuang. Tingthay tei kata katu swna bam khang lingloupui bam de. Mi bam khou tei Eve le Adam kanei ta lou the, taanv taanvna bam khang, siamruai swna bam khang. Hei kiu taw sa bammei Ancient Near East tuang context kathay bammei scholar nunc rui samei ha. Eden pikuan khou kummei nai, kummei nai, kummei nai, kummei nai, kummei nai. Eden pikuan tuang description hei pa pui kan khou, kathay pui kan khou hei. Mi khou sa bammei lat bam guay hei Ancient Near East tuang context khou kathay tike, ravkai lui e twna sa tuang. Eve le Adam kanei bampui bam hei pikuan e, tingthay lau e.